Hard disk sürücüye ulaşmak için hard diskin hemen üzerinde yer alan plastik kapağı çıkarmanız gerekecek. Bu kullandığınız bilgisayarın marka ve modeline göre değişiklik gösterebilir. Bazı marka bilgisayarlarda hard diskin hemen üst kısmında bir kapak yer alıyor. Bazı bilgisayarlarda, örneğin bu bilgisayarda olduğu gibi, alt kısımda büyükçe bir kapak yer alabiliyor. Bazı bilgisayarlarda ise herhangi bir kapak yer almıyor. Bilgisayarın alt kasasını komple sökmeniz gerekiyor bu tür bilgisayarlarda.